Ngada numida wairam phongkiba kangla paudagi maru oiba pau khara khangatsaraka miyamda khudo tamjage NH2 da chemba truck singdagi Singhat thungkhai taramba ama fare National Highway number 2 da chemba truck singdagi loki wangbada Singhat thungkhai taramba mioi ama security force na phaga pangamle haire police tagi phangba pau amana hai pharaba mioi adudi cycle gi khameng loktagi luming thangoi te jaikun ga taret ne Mangol dagi sel oina lupa lising kun ga mga smartphone ama pagapagam lay pawa sina makata na hai security force na National Highway number 2 gi Kampopi district na kuamba ti kulen amasung kabru lay kagi marakta patrolling sa uraga halakpagi lambida Kampopi police station na kuamba piki workshop manakta miyoy kara na truck sing dagi namduna Singhat thungkhai tawtuna layramba tingnaki security personnel sing adu lakpa ubadagi sel khairamba sing adu Mapam adudagi nanthokuna chenki ba miyoi sing adu security force na tanabada lumingthangoi te hairiba miyoi asi phaba ngamkhibani hana police ki pau asina makhatarapa pauda leibak sige jail sinde lairiba nupi amade angang image singna tengnariba awaba singi matangda NSRC na sumoto agreement laukre leiba asigi tunga ba jail sinde lairiba nupi amade angang image singna Tengnariba khudongchadaba singi matangda National Human Rights Commission NSRC Indiana sumoto agreement ama lakhotkhre haire pau asin hai masida mi kai hena china thamjimba ana laing yauna pifam topo khudongchadaba sing pidaba yaure khudongchadaba sing asi NSRC gi special monitor sing amade reporter sing dagi khangbangam khibani haire masigi mathakta jail da leiriba nupi singi hak amade ikai khumnaba matpa Pamdaba thokdoksing thokpa hengalakpana wakhal leita handaba jail manungda lu nambagi changwatpa matik chaba toilet sanitary napkins amade afaba thaknaba ising marang kaina phangandaba masi oiba chinjak pijadaba na miron bising amade angang macha chelibi mama singda khudongchadaba kaya mayoknaba nupi prisoner singa leminariba macha sing mahi masing tambagi khudongchaba matik chana phangandaba amade legal act vocational training amasung rehabilitation yauna welfare program sing kanglong chumna implement tawdaba yauna tunga ba issue kaya yaure issue sing asigi yenglaga commission asina state amadi union territory khudimaki chief secretary sing da chair mari ke manungda report ama langkhatnaba khangankre report aduda state ki jail da riba nupi prisoner masing masaga lonu lairiba nupi prisoner masing gi apunma masing mirol bi prisoner sing gi masing amade Adult trial prisoners singi masing sahi amagi mathakta jail da direknabi adult trial prisoners sing yauna tunga ba detail kaya su yoholakna ba kamisana khangangi haina su pau asina makhatara poina pana pau se digi maru ba pau khara khangatsaraka miyamda khudo tamjage miyambu tungoina ba party di mai pa pangamloi MP Bimol Akoizam leibak miyambu mangda thamlaga miyamgi apamba matung inna Thabak tawriba party khaktana mai pakpa party ama oiba ngamgani masigi ona tainabada thabak tawba party ti masana maithirakani haina Inner Manipur Parliamentary Constituency ki MP Dr. Angomsa Bimol Akoizam na phongdokhre Gujarat ki Ahmedabad city da numit nini chatharakpa India National Congress National Convention ki ngasi loisimba numitta wangang laduna MP Bimol Akoizam na mathaki wafam asi thambaga lonana Party na leibak miyamgi mang thana hek chatlakpa matamda party adu maithigani haiba kauroidabani Hauzik Manipur da lengana yengliba miyeng asina mayek laraba khudam ama sojina oirakani mahangna makhata na phongdokhibada sahi ani pharaklaba Manipur gi irang asibu kanglup ani ki marakta thokpu irang amani haidi adubu tasengbadi double engine lengana thoanbani miyoi chani yangkhai gi mathakta punsi pikhamna hankharaba amadi Miyoi lising hompu hembana mayum thadok tuna lanjenariba irang ase nation amad international gi thakta thokpa issue amu oina puthok tuna Manipur da chatuna irang asibu yengsimbagi mahutta malem gi tunga ba lebak sinda koina chatuna leibada natana Manipur gi irang asibu prime minister Narendra Modi da ngachi fawba mari amata leidabagum leiri haina su MP Bimol Akoizam na penda phongdokhi numit nini chathakhiba national convention aduda All India Congress Committee AICC ki President Malik Arjun Kharge yauna AICC ki luchingba sing amade Manipur Pradesh Congress Committee ki luchingba sing su saduk yakhe makhatarapa pauda government gi makhada thaba ani tawba sing akan miyeng sanglagani Facebook
Mahai masinga mari lenaba department singda misang sanggada thaba ani tawramba miyoi singi mathakta Federation Student Organization Kangleifa Phesong na akama mi ingchang duna lakli makhata na so akama thabak su makhogi mathakta lokhalagani haide Phesong na thadorapa cherol amada Manipur lenga ki makhada leiba education nga mari lenyan thaba ani tawramba miyoi singi mathakta mahiroi rup asuna mamang sahidegi akama mi ingchang bagaluna Thaba ani taramba miyoi kharagi mingna singba phongduna makhoina puriba pham ani gi manungda ama lauthoknaba mari leinaba authority da taksinduda lakli adubu thaba ama toknaba hana warning pikraba singi marakta ngakchau thektuna ngasi phawba thaba ani adumok tawduna leiriba singi mathakta hena akanba thabok lakhalaga de haide loidina education ga mari leinaba thaba ani hora lona da tawriba singi mathakta akama miyeng sangbinaba governor MUGB College Development Council MUG Director, Education Commissioner amade, Director na singbado so Phesong na iba jero piduna taksin balay kre haide. Maram asuna thaba ani tawriba sing na ngalingay da masama-masa na surrender tawbiyo. Lam henduna adumak tawduna layramba Phesong na tengnarabade. Mari lenaba authority ka kusam na raga paikhalapa thabak singda masana yajaga dabani hana su warning tawrakli. Makhatarapa pawda, kumjali sing aniga sumna kun guhumdoge June thadage. Singi Administration Union Home Minister gi miyeng makhada laikharavani Kim Manipur gi singi district sing amasung tampaki lamda housing mapumphana control tawre hain hanagi Chief Minister Nongthoma Biren hatak social media gi khotangda phongdokhibo wafam bukuki MP Manipur Kim na kanna yaningdaba phongdoraduna kumjali sing aniga sumna kun gahumdoi gi June thadagi Manipur gi singi district singi Administration Union Home Minister Amisa gi miyeng makhada leraklavani haina claim tarakli Kuki MP Manipur Kim na thadorapa cherol amada mathaki wafam ase phongdoraduna Union Home Minister gi miyeng makhada leiba lenga ama singda thamlakhiba adu irang leiriba state asida mapumphana lengak sasan chalaiba ngamnabani matam adudagi Chief Minister N Berende tampak lam khaktada santi hanjilaknaba thabok lokhonabagi thodang sinakarabani maki lengak makhada singi miyam leite Maram asuna Manipur gi lengak sasanda Union Home Minister amasung mahak masana puriba area mahangna khangjagadabani haide Cherol asuna makhataraduna Manipur da kumjali sing aniga subna kun gahumdegi mi ahumdegi hingsa gi thodok hek tholokpadegi kukijo community na Manipur lengakta thajaba mangkhibaga lonina Union Home Minister na kholakliwa tharang aduba matam aduda community asina taram okhibani amadi tharang asima achumo wail phangnabagi ahama khongthang ama oiragani amadi khongthang asina santi hanjilaknabagi asengma tharang oiragani hanasu community asina thajaba laikhibani haide Union Home Minister na lokhalakliwa tharangi makhada maitei amasing kukijo anigi marakta buffer zone thamkhibadagi hena sathiba hingsa gi thodok thoktuna masing khangdana miyoi kaya sigadaba adudagi kanba ngamkhibani amadi buffer zone sing Union Minister of Home Affairs ki miyeng makhada ledaklivani maram asina ching amasung tam anima control tawre hana Chief Minister N Berena handa phongdokhibo wafam adu mahangna hana phongdokhibo wafamga tayona badana tana Union Home Minister amasung misa miyambosu kari su leitana khanbani maram asina N Berena asumba thaidoklaga aramba wafam ngangbagi haina bilepkadabani hanasu Kuki MP Manipur na phongdorakli Kukijo community ki onidi Manipur lenga ki makhada leitava aduga Union territory amagi maungda Union government lenga makhada halthengna leiba haiba warep amasung phirep ta ahongba leiroi amadi aikhoi gi hak dignity amadi tunglan chakki damak phirep asi adumak lengdana leigani amadi phangnaba honagani haina su cherol asina makhada na phongdorakli makhata rapa pauda Singhat ki MLA Chinlunthang National Security the threat tawbani Tha asigi mari de leba asiga yumthangna ne leidiba Myanmar gi Chin state ki tonjang da pamadaba thongdok thoanba da chauna chenabani haidiba Hungphu suba Singhat Assembly Constituency ki MLA aduga Kuki People's Alliance ki mihusu oidiba Chinlunthang na chathakiba thong ase National Security the threat tawbani haina The Youth of Eastern Zongamna Ministry of Home Affairs ki Union Home Secretary da aiba chero ina pising kare hairi chero aduna makhata ribade Myanmar gi Chin state laiba tonjang da MLA Chinlunthang na ngamkhailana changsinuna Myanmar da base tawba lalal foiriba National Army Front CNAF na mamang da miyoi mari phakibada India gi ngamkhailan chinduna Myanmar da base tawba lalal basing da araka na singbasing pibagi thong chatharambani asigumba thong asi jotel volunteer natraga
jau golapan suk mari leinaba report kaya ama pikhalakpani. Hariba thong asi international law bo khongaung na badana tana miyam gi thajaba singbo manghanbagi thong asina MLA asina chathabani. Myanmar da hauji charang na bagi phibam da leiriba asida ngamkhai dege lansillaga India gi politician amana pamdaba thodok sing chatharamba asi mari leinaba singna athuba matamda yengsinma mathau tai haide. Makha tarapa pauda Jomi gi prek yongsilambagi matangda Churchandpur da Khul ani ungkhatnakhre. Churchandpur district ki lengkai da Jomi gi phiral yongsilambagi damak thangnabada leiriba rengkai amasung B munhoi gi khunjasing asi ungkhatnabadagi mafam maduda police na akanba section tharong lakhot khare haide.